91-ге тиіспеңдер, тупойлар. 91 болмаса ишак болып жүретіндер. Мен олар үшін мамам мен папамды да өлтіруге дайымын деп жазған бір жасөспірім. Енді мынау осын шатамырып кететінде не оған бұларға ләйлі? Бұл сауалдарға фантомдардың өзі өз ойым ток шоуында бүгін жауап береді. Олай болса, 7-ші арна қосулы болсын өз ойым ток шоуы. Фанаттар тұрмын.